पार्ट 1 चाहिँ यो हो पार्ट 1 चाहिँ यो यहाँ मैले देखाइरहेको छु पार्ट 1 चाहिँ ओके तादियो नम्बर चाहिँ हेलो वेलकम बैक टू आवर channel नमस्ते सांगवालो टेस्टले नमस्ते नमस्कार नमस्ते सजang kusu de dan ishare ngai deo de jai ta 30 kalor niun jan ni ma 30 shares ra tis shasu dingwa ta kala ni ma ni sum ji chawa je kya de sa ni chilo la train de course ra so ani tre khar ni dong ji ni dong sta so ni dong de khare na na ngai ge ga sura nam je ni shi ja ge lagar ge shi pat ni wa de lu ge ani pat tambo de ta lung ni ta hap ta store re ta ti ni wa de re ani ta mukti wa lu ge chira ma so ani tani lu ge na ba so no mi de ni su chi mi de ni kya na na shue ye na ba so sa share ma so chi na ba so sa ge kya ma na sta ta ba de kya na so tu ji che shue ni हजुर सबैले नमस्ते नमस्कार सबैजना सन्चै हुनुहुन्छ होला म पनि सन्चै छु एकदम माया गर्नुभएको छ मलाई अझै माया गर्दै जानुस् माया गर्नुस् त्यस्तै गर्दै मैले पनि राम्रो भ्लगहरू बनाउँदै जान्छु तपाईहरुको लागि आज भ्लग चाहिँ के हो भने हाम्रो क्याम्पको एउटा गीत नाचु गीत पार्ट 1 मैले हालिसकेको छु सेकेन्ड पार्ट चाहिँ हाल्न के भन्छ अब अस्ति हाल्नु भएन म आज हाल्न जान्छु तपाईहरु सबैले सबसँग हेर्नु होला तपाईहरु सबैले माया दिनु होला माया गर्नु होला मलाई धेरै सब्स्क्राइब नगरेको छ भने सबैजनाले सब्स्क्राइब गर्नु होला शेयर धेरै गर्नु होला थ्यांक यू गाइस सबसँग हेर्नु होला सँगलो सब सुनिसको चीज थ्यांक यू तुछे
Riksa sasani, riksa sasani. Terin sandila, kaga trot nanta, sanmanyam to zombe, sheta sha to trapshu. Teri namla karma savetende, teri sala loto yapetende, partu tashi taji zombe tende, zamli chila dechi yuetende, antu sanmanyam to shabdu trapshu. Riksa sasani, riksa sasani, riksa sasani, riksa sasani. Terin fe sandila, lunga thar chendeta, ke sathon penane, laje nyam tu teshu. Petende, bundan jada chosum shu petende, ela chipeni mashave tende, potalaro siti petende, nantu samanyam to shabdu trapshu. Riksa sasani, riksa sasani, riksa sasani, riksa sasani.
Rang simla shuti chodin na kajma sunamla surang simla shuti chodin na kajma sunamla sumito hola sabasi kala sunamla si jam kila shuti shi kashi kojma sunamla si jam kila shuti Salam lagi samana, oh hidayah.
Nama de re, dadi tashi sugu re, tashi.